Maako Sou da'4 zaang. Haaz nyim nyei waac-beiv. Aengx maaih nzunc Yesu yiem Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen jiez gorn njaaux mienh. Mienh camv haic weih jienv ninh. Ninh ziouc bieqc poux nzangv zueiz jienv nzaeng jienv mingh deix. Zuangx mienh yiem wuov mbienx. Ninh longc waac-beiv njaaux camv-nyungc ninh mbuo. Njaaux wuov zanc ninh gorngv, Muangx oc. Maaih laanh mienh cuotv mingh haaz nyim. Haaz nyei ziangh hoc maaih deix nyim ndortv zuqc jauv, norqc daaih nyanc nzengc mi'aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc la'bieiv-lomc, maiv maaih nie camv nyei dorngx. Nie maiv hoz, nyim ziouc gutv nyaah siepv, nyutc cuotv daaih, doqc ziouc pui nyaux nzengc weic zuqc nzungh maiv ndo. Maaih deix nyim ndortv zuqc nqimh-lomc, nqimv hlo daaih mbiorngz jienv, maiv haih ziangh nyim. Maaih deix nyim ndortv zuqc ndau-longx, cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv duqv duqv 30 gouv. Maaih deix duqv 60 gouv. Maaih deix duqv 100 gouv. Maaih deix yietc gouv duqv 30 gouv. Maaih deix duqv 60 gouv. Maaih deix duqv 100 gouv. Yesu yaac gorngv, Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Yesu weic haaix diuc longc waac-beiv njaaux? Zuangx mienh nzuonx nzengc. Wuov deix 12 dauh sai-gorx caux deix gan Yesu nyei mienh tov Yesu porv mengh wuov diuh waac-beiv nyei eix leiz. Yesu dau, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh wuov deix gem jienv nyei sic, Tin-Hungh bun meih mbuo hiuv mi'aqv. Mv baac ga'nyiec nyei mienh kungx haiz naaiv deix yietc zungv sic benx waac-beiv hnangv. Weic naaiv ninh mbuo ndongc haaix mangc yaac mangc maiv buatc, ndongc haaix muangx yaac muangx maiv bieqc hnyouv. Se gorngv ninh mbuo mengh baeqc nor, nziex ninh mbuo haih goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz. Yesu gorngv mengh haaz nyim nyei waac-beiv. Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo maiv mengh baeqc naaiv diuh waac-beiv fai? Wuov nyungc, meih mbuo hnangv haaix nor haih mengh baeqc ganh diuh? Haaz nyim nyei mienh haaz nyei nyim se Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maaih deix mienh se hnangv ndortv zuqc jauv wuov deix nyim nor. Mienh haiz liuz kuv fienx, Saadaan liemh zeih daaih zorqv yiem hnyouv wuov deix kuv fienx cuotv mi'aqv. Aengx maaih deix mienh se hnangv ndortv zuqc la'bieiv-lomc nyei nyim, yietv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx ziouc a'hneiv zipv. Mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh, maiv ndo, sienx maiv lauh, ninh mbuo laaix kuv fienx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Maaih deix mienh yaac hnangv haaz ndortv zuqc nqimh-lomc wuov deix nyim. Ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mv baac laaix seix zaangc nyei jauv kuonx hnyouv, fai laaix hnamv zinh nyaanh, fai laaix mauv oix duqv nyungc-nyungc ga'naaiv, mbiorngz jienv Tin-Hungh nyei waac, nyim ziouc maiv haih jauh aqv. Mv baac maaih deix mienh hnangv ndortv zuqc ndau-longx wuov deix nyim. Ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac ziouc zipv daaih, yaac ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv duqv 30 gouv, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix duqv 100 gouv. Diemv dang zorqv tongv nqopv jienv fai? Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Maaih haaix dauh diemv zieqc dang zorqv tongv nqopv jienv fai don cou-ndiev? Ninh maiv zeiz zorqv dang don jienv dang nyei baaih fai? Maiv gunv maaih haaix nyungc bingx jienv, mv baac oix cuotv daaih. Maiv gunv maaih haaix nyungc gem jienv, mv baac oix mbiaangx yaangh cuotv daaih. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx oc. Ninh yaac mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc longc hnyouv muangx longx. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Zungv jaa gauh camv deix, Weic zuqc haaix dauh maaih nyei, ninh oix jaa duqv gauh camv. Haaix dauh maiv maaih, liemh ninh maaih div dien zungv oix zuqc zorqv mingh. Nyim Gu'nyaah Nyei Waac-Beiv. Yesu gorngv jienv mingh, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv laanh mienh mingh haaz nyim wuov ndeic. Lungh muonz zanc ninh bueix m'njormh, lungh hnoi zanc jiez sin zoux gong, mv baac nyim ganh gu'nyaah hlo daaih. Wuov laanh mienh yaac maiv hiuv duqv nyim hnangv haaix nor haih hlo. Ndau ganh bun nyim cuotv, bun ga'naaiv hlo daaih ziangh nyim. Da'yietv buatc cuotv miuc hlo daaih ziouc baau, hlo daaih ziouc baau, aengx cuotv mbiauh dorv jauh nyei. Mbiauh zuoqc nyei ziangh hoc wuov laanh mienh ziouc longc ninh nyei limh ngau mingh gaatv weic zuqc siou mbiauh nyei ziangh hoc taux aqv. Lai Jaaix Nyim Nyei Waac-Beiv. Yesu naaic, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv haaix nor? Mbuo oix zuqc longc haaix nyungc waac-beiv cingx daaih beiv duqv zuqc? Se beiv norm lai-jaaix nyim zuangx njiec ndau. Yiem lungh ndiev lai-jaaix nyim gauh faix jiex. Zuangx njiec ndau zunx cuotv hlo daaih, gauh hlo jiex nyungc-nyungc lai. Nquaah yaac hlo, norqc zungv daaih zoux lauz bingx laangh. Yesu aengx longc naaiv nyungc waac-beiv zunh doz bun zuangx mienh muangx. Ziux mienh haiz mengh baeqc nyei, ninh gorngv bun ninh mbuo muangx. Ninh kungx longc waac-beiv njaaux ninh mbuo hnangv. Ganh nyungc waac ninh maiv longc, mv baac kungx ninh ganh caux ninh nyei sai-gorx mbuo yiem nyei ziangh hoc, ninh porv mengh nyungc-nyungc bun ninh mbuo muangx. Yesu hatc domh nziaaux dingh. Dongh wuov hnoi lungh maanz hmuangx, Yesu mbuox sai-gorx mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ninh mbuo ziouc leih nqoi zuangx mienh, bieqc Yesu zueiz jienv wuov poux nzangv, dorh ninh mingh mi'aqv. Aengx maaih deix nzangv gan jienv mingh. Mingh gau, liemh zeih borngz gorng domh nziaaux buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv. Wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Mv baac Yesu yiem nzangv-dueiv nzomz jienv nzomz-daauh m'njormh. Sai-gorx mingh heuc ninh nyie yaac gorngv, Sai-Diex aah! Sai-Diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh! Meih maiv nzauh fai? Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc, Dingh aqv! Nziaaux ziouc sienc mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh sekv nzengc mi'aqv. Yesu naaic sai-gorx, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie? Sai-gorx mbuo gengh gamh nziex haic. Laanh ziouc naaic laanh, Naaiv laanh mienh haaix dauh orqv? Liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac.